hepiniz hoş geldiniz. Kısaca Fransa'dan gelen misafirimiz Fransa'dan geliyor, Sophie Jeanne Ariane ismi. Yalnız kendisi Kanada'da, Quebec'te, Laval Üniversitesi'nde profesör doktor, Heidegger uzmanı. Afişte de gördüğünüz gibi 2 tane kitabı var. Düşüncenin endişesi, Genç Heidegger'in yaşam hermeneutiği ve Genç Heidegger Hermetik Fenomenoloji ve Teoloji isminde. Kendisi özellikle konferans için geldi Türkiye'ye. Gerçekten de kendisine teşekkür ediyoruz. Yani biraz gelmişken erken geldi, biraz gez İstanbul, İstanbul güzel şehirdir dedim ama dün geldi, yarın gidiyor. Sadece konferans için geldi. Ve yani gerçekten de teşekkür ederim. Aynı zamanda dediğim gibi Heidegger çalışıyor, Likör çalışıyor, Fransız felsefeci Paul Likör. Ve Laval Üniversitesi'nde kıta felsefesi laboratuvarın başında sorumlusu. Voilà, donc je t'ai présenté rapidement et je voulais te remercier d'être là avec nous ce soir. Vas-y, je te laisse. Konferans Arnavutça'da olacak. Birkaç cümle Sophie anlatacak, birkaç cümle çevireceğim. Çevirmeye çalışacağım artık. Bakalım yavaş yavaş deneyeceğiz. Vas-y, je t'en prie. D'accord. Alors, bonjour et merci d'être ici. Merci à Selami Varlik de m'avoir invité et merci à lui de traduire le texte au fur et à mesure de la lecture. Alors, si la conférence est intéressante, c'est parce que j'ai fait une bonne conférence. Si elle est ennuyeuse, c'est parce que Selami a mal traduit. Teşekkür ediyor her şeyden önce ve konferans eğer güzel geçerse diyor, onun sayesinde olacak, eğer sıkıcı olursa benim yüzümden olacak. Alors, on m'a demandé de parler de la place de la pensée chrétienne dans la pensée de Martin Heidegger, un des philosophes les plus importants du XXe siècle. 20. asrın en önemli filozoflarından olan Heidegger'in düşüncesinde Hristiyan düşüncesinin öneminden bahsetmem beklenir benden. Alors la question pourrait être abordée par divers angles, parce qu'Heidegger s'est intéressé à plusieurs auteurs chrétiens, Duns Scotus, Thomas d'Aquin, Saint Paul, Saint Augustin, Luther, Maître Eckhart, pour n'en nommer que quelques-uns. Konuyu çok farklı açılardan alabiliriz. Zira Heidegger, Duns Scotus, Thomas Aquinas, Paulus, Augustinus, Luther veya Master Eckhart gibi çok farklı felsefecileri okudu ve etkilendi onlardan. Alors, je n'essaierai pas de couvrir toutes ces références, ce serait impossible. Je vais plutôt m'en tenir à l'interprétation que Heidegger propose des épîtres de Saint Paul et des confessions de Saint Augustin, le livre 10 en particulier. Tüm bu kaynaklardan bahsetmem zaten mümkün olmaz, çok uzun olur. Dolayısıyla özellikle Paulus'un mektupları ve Augustinus'un itiraflarını Heidegger nasıl okuduğuna değineceğim. Les interprétations qu'Heidegger propose de ces textes ont lieu en 1920-1921, donc dans la première période de son enseignement entre 1919 et 23 à Fribourg. Bu metinleri 1919 ile 1923 yılları arasında Heidegger'in düşüncesinin ilk aşamasında ders şeklinde ele alıyor bu konuları. Alors, ces cours sont intéressants, c'est le tout début de la carrière de Heidegger. C'est là où sa pensée se déploie pour la première fois de façon originale, avant même la publication de Être et Temps. Bu derslerin temel özelliği daha varlık düşüncesinden ve varlık ve zamandan önce ilk kez Heidegger'in bir filozof olarak orijinal bir düşünceyi ortaya koyduğu dönem. Alors, je vous en dis 2 mots pour vous donner le contexte. C'est une période cruciale, cette période du jeune Heidegger, une période cruciale mais assez peu connue encore de sa pensée. Heidegger a encore rien publié, mais son nom circule dans toute l'Allemagne à cause de ses cours. Les notes de cours circulent de main en main et Hannah Arendt dit « Son nom voyageait dans toute l'Allemagne comme la nouvelle du roi secret ». O dönem çok özel, c'est un petit peu long, c'est Oui, pardon. O dönem çok özel bir dönem. Ne demiştim baştan? O dönem çok özel bir dönem çünkü henüz Heidegger'in temel bir yapıtı yok, temel bir kitabı yok. Yalnız ismi her yerde dolaşmaya başlıyor. La phrase qui Hannah Arendt Heidegger'le ilgili şu cümleyi kuruyor. C'était quoi la phrase d'Hannah Arendt? C'était son nom voyageait dans toute l'Allemagne comme la nouvelle du roi secret. Un roi secret est apparu en Allemagne. Gizli bir kralın ortaya çıktığı haberi gibi ismi ortalıkta dolaşıyordu tüm Almanya'da diyormuş Hannah Arendt Heidegger'le ilgili o dönemde. Ce qu'il faut savoir de cette période en fait, pour un lecteur lambda d'Être et Temps, de Heidegger, alors ce qu'il faut savoir, c'est que dans ces années,
début des années 20, Heidegger n'est pas encore un penseur de l'être. O dönemde Heidegger 1920 yılların başında henüz varlıktan bahsetmiyor. Varlık düşüncesiyle meşhur değil. Ce n'est pas le penseur du sens de l'être de l'existence, ce n'est pas le penseur de la différence ontologique, c'est un penseur de la vie, dans un sens qui reste à préciser. O dönemde henüz o ontolojik farktan veya varlığın anlamından bahsetmiyor. O dönemde özellikle yaşam kavramıyla uğraşıyor. Bu yaşama ne tür bir anlam veriyor ona değineceğiz. Donc l'expérience de la vie et non de l'être, tel est le motif initial de la pensée de Heidegger. D'où surgira la question de l'être. Varlık düşüncesinin kaynağı varlık fikrinden önce yaşam deneyimidir, yaşam tecrübesi meselesidir Heidegger'de. Alors, dès ses débuts pré-ontologiques, Heidegger montre cependant un intérêt pour la question de la religiosité, en un sens qui restera déterminant pour la suite des choses. Ama aynı dönemde o hem yaşam felsefesiyle uğraştığı, yaşam deneyimiyle uğraştığı dönemde dini metinlere özel bir ilgisi var Heidegger'in. Nasıl bir ilgi olduğuna birazdan değineceğiz. D'où l'intérêt de se pencher sur cette question de la religiosité chez le jeune Heidegger, ce que je vais faire. Donc, avant d'aborder les textes d'Heidegger eux-mêmes, une question préalable se pose, à savoir, comment devons-nous comprendre la place et l'importance de penseurs essentiellement religieux, chrétiens en l'occurrence, au sein d'une œuvre strictement philosophique et qui se veut strictement philosophique. Heidegger'den bağımsız olarak da daha genel felsefi bir soru sormak gerekir. Kendisini felsefi ve sadece ve özellikle felsefi olarak tanımlayan bir eser içerisinde dini düşüncesi olan düşünürlerin, filozofların konumu ne olmalı, ne olabilir? Comment est-ce que la conviction, la foi, l'adhésion sur lesquelles repose la religiosité peuvent-ils rencontrer, sans l'annuler, la visée d'explication, d'analyse du discours philosophique? Felsefi söylemdeki analiz, eksplikasyon, tahlil, açıklama boyutuyla dini boyuttaki inanç ve iman boyutu arasındaki denge ve bağlantı nasıl kurulacak? Voilà. Donc, est-ce qu'on peut faire dialoguer foi, croyance, religion, conviction d'un côté et savoir, raison, critique, philosophie de l'autre? Est-ce que le dialogue est possible et comment? Bir tarafta felsefe, akıl, bilgi, bir tarafta da din ve inanç arasında diyalog mümkün mü? Mümkünse nasıl olacak bu diyalog? Alors, chez le Heidegger, une tension subsiste entre les pôles que j'ai nommés, mais c'est jamais une tension qui se manifeste comme une subordination ou comme une opposition entre les termes. Heidegger'de daima bu iki kutup arasında bir gerilim söz konusu. Yalnız bu gerilim hiçbir zaman için ne bir zıtlık ne de bir bağımlılık şekline bürünüyor. Heidegger envisage plutôt ce rapport de façon féconde, et c'est ce que je vais essayer de montrer. Donc, il permet de penser de façon féconde le rapport entre réflexion philosophique et expérience de la foi. Heidegger dini iman deneyimiyle felsefi sorgulama arasındaki ilişkiyi verimli bir şekilde düşünmeye çalışıyor. Et la foi chrétienne en particulier. Özellikle Hristiyan imanı. Alors, ça peut paraître paradoxal parce que Heidegger a clairement pris ses distances dès 1919 avec la foi catholique. Bu biraz garip gözükebilir çünkü 1919'dan itibaren Katolik inancıyla resmi olarak mesafe koyuyor Heidegger. Je le cite, il considère qu'une recherche véritablement scientifique est impossible pour celui qui reste attaché à la perspective de la foi catholique. Heidegger'den bir alıntı. Katolik inanca bağlı kalan bir insan için tamamıyla bilimsel bir araştırma mümkün değildir. Et il se réclame explicitement d'un athéisme méthodologique. Il dit que la philosophie est elle-même, en tant que telle, athée. Felsefe, yine Heidegger'in iki alıntı, felsefe olarak ateisttir ve bir yöntemsel ateizmi vurguluyor. Alors, la question directrice de mon propos est celle-ci, sera celle-ci. Quel type, quel genre de réflexion peut permettre à Heidegger de concilier en toute rigueur l'idée d'une philosophie athée et l'interprétation philosophique de textes chrétiens, les épîtres de Saint Paul, les confessions de Heidegger, d'Augustin. Bizim için temel soru bu yöntemsel olarak felsefe ateist olmalı, ateist bir yöntem, bilimsel bir yöntem kullanmalı diyen Heidegger'le
itiraflar, özellikle Augustinus'un itiraflarında ve Paulus'un mektuplarında çok zengin bir felsefi öğreti var diyen Heidegger arasındaki bağlantıyı nasıl kuracağız? Burada çelişkiyi nasıl aşacağız? Alors, pour répondre à la question, je vais présenter rapidement la perspective phénoménologique de Heidegger par rapport à la vie religieuse. Ensuite, je rappellerai son projet philosophique d'une herméneutique de la vie, avant de passer à son interprétation de Paul et d'Augustin. Bunu anlatmak için ilk önce Heidegger'in ne anlamda bir dini inanç, dini deneyim fenomenolojisini geliştirdiğini ele alacağım ilk olarak. İkinci, yani dini deneyimin fenomenolojisini ele alacağım. İkincisi olarak daha genel olarak yaşam hermeneutiği projesine değineceğim. Ve üçüncü olarak da Paulus'u ve Augustinus'u nasıl okuduğuna değineceğim. Alors Heidegger, tout d'abord, consacre 2 cours entiers à Paul et Augustin en 1920 et 21. Et ces cours sont rassemblés dans un volume qui porte le titre de Phénoménologie de la vie religieuse. Heidegger, Paulus ve Augustinus'la ilgili 2 ders veriyor 1920 ve 21'de ve o derslerin derlendiği kitabın ismi Dini Yaşam Fenomenolojisi. Le terme phénoménologie ici est très important. Burada fenomenoloji kavramı temel kavramı. Parce que la phénoménologie ne s'intéresse pas d'abord à l'exégèse des textes. La phénoménologie ne s'intéresse pas d'abord au texte, elle s'intéresse d'abord à l'expérience. Et c'est ça qui est crucial pour Heidegger. Çünkü Heidegger için fenomenoloji metinlerin, özellikle dini söylem içeren metinlerin yorumuna değil, bu metinlerin insan tarafından tecrübe edilmesine, deneyimlenmesine ilgi gösteriyor. Alors, en conséquence, dans ses cours sur Paul et Augustin, Heidegger ne discute pas de dogmes, il ne s'intéresse pas à des positions théologiques, il ne se questionne pas sur l'être divin, sur son rapport à l'étang. Il s'agit pour lui de dégager ce qui structure l'expérience religieuse vécue, le vécu religieux en quelque sorte du croyant, c'est-à-dire l'expérience concrète de celui qui vit dans la foi, de celui qui vit selon la foi chrétienne. Dolayısıyla bu eserinde Heidegger'in derdine uğraştığı sorun varlık veya var olan gibi kavramlar veya Tanrı'nın varlığı meselesi değil. Yani Hristiyan inancına has dogmatik veya doktriner içerikler değil. Müminin yaşanılan dini deneyim, yaşanmış dini tecrübenin fenomenolojisini yapmaya çalışıyor ve bu Hristiyan dini inancının nasıl bir somut bir deneyim, expérience concrète, nasıl bir somut deneyim içerisinde gerçekleştiğini ele almaya çalışıyor Heidegger. C'est des termes importants, ça va revenir souvent. Oui, bu kavramlar önemli, kavramlar sık sık gelecek canım, parce que c'était un petit peu long le dernier. Ah oui, je suis désolée. Ouais. Alors, pour dire les mêmes choses autrement, le but, l'enjeu pour Heidegger est de circonscrire, en bon phénoménologue, l'essence de la vie religieuse chrétienne. Le phénoménologue tente de dégager une essence, une expérience concrète. C'est ce que Heidegger veut faire avec la vie chrétienne. Heidegger'in yapmak istediği dini yaşamın özünü bulmak, esansını bulmaya çalışmak. Or, cette essence de la vie chrétienne, de la vie religieuse, ne réside pas dans des concepts théologiques, ni dans des contenus dogmatiques, ni prescriptifs, ni même dans une profession de foi, ni même dans la littéralité d'un texte sacré. Hein, elle doit être dégagée à partir de l'expérience vécue de la foi. Oysa bu öz, dogmatik içeriklerde veya emredici içeriklerde veya bir imanın şehadet edilmesinde değil, metinlerden, Paulus ve Augustinus'un metinlerinden bir dini yaşam deneyiminde bulunuyor Heidegger için. La question qu'on peut se poser est celle-ci. Pourquoi est-ce que Heidegger s'intéresse à cette expérience de la religiosité? Pourquoi pas à une autre expérience? Pourquoi pas à l'expérience esthétique ou à l'expérience politique ou pourquoi à la vie religieuse chrétienne en particulier? Peki o zaman şöyle bir soru sorabiliriz. Madem fenomenolojik olarak yaşam temelde, o zaman neden özellikle dini deneyimin yaşamından bahsediyor ve onu ele alıyor Heidegger ve neden siyasi deneyim veya estetik deneyimi ele almıyor? Alors la réponse est celle-ci. Heidegger s'intéresse à l'expérience de la vie religieuse parce qu'il lui reconnaît un caractère exemplaire et paradigmatique. Bu dini deneyimde örneksel ve paradigmatik bir boyut olduğunu düşünüyor Heidegger. Paradigmatique à l'égard de son propre projet philosophique
qui est celui d'une herméneutique ou interprétation ou explicitation ou élaboration ou élucidation phénoménologique de la vie. Hristiyan inancındaki bu paradigmatik ve örneksel boyut, Heidegger'in kendisinin geliştirdiği bir yaşam fenomenolojisi, yaşam hermeneutiği, yaşam yorumu felsefesi bağlamında çok anlamlı ve çok örneksel ve model boyutunu kazanıyor. Et quand je parle de vie, il ne s'agit pas de la vie au sens biologique, il ne s'agit pas de la vie psychique, il ne s'agit pas non plus de la vie au sens de l'âme immortelle, voilà, comme chez les chrétiens. Burada yaşamdan bahsettiğimizde tabii biyolojik yaşamdan veya bilincin psikik yaşamından veya Hristiyan bir perspektifteki ölümsüz ruh bağlamında konuşmuyoruz. Il s'agit de la vie concrète dans un monde et avec autrui. Bir dünyada ve başka insanlarla somut yaşamdan bahsediyoruz. Je vais y revenir. Donc, quand Heidegger affirme que l'expérience de la vie religieuse est un exemple pour sa propre herméneutique, ce n'est pas pour faire l'apologie de la foi chrétienne. Il faut avoir ça en tête. Heidegger'in burada amacı Hristiyan inancının övgüsünü yapmak değil. C'est parce qu'il constate que la façon, le comment le croyant tente de s'approprier son existence en Dieu. Donc il constate que cette façon de vivre du chrétien coïncide avec l'exigence pratique qu'il assigne à la philosophie elle-même. Heidegger kendi felsefede gördüğü pratik gereklilik, pratik zorunlulukla bir Hristiyanın Tanrı'da, tırnak içinde Tanrı'da dini deneyimini yaşaması şekliyle, yani nasılla, nasıl yaşadığı bu deneyimi arasında bir bağlantı, bir denklik görüyor Heidegger. Alors, je vais préciser un peu ce qu'il en est de ce projet philosophique de Heidegger, de ce qu'il entend par philosophie au début des années 20. Önce bu 20. yılların başında Heidegger felsefe dediğinde neden bahsediyor, ona kısaca değineceğim. L'enjeu pour lui est de dégager ce qui ferait de la philosophie une science originaire. Heidegger için önemli olan felsefeyi asıl veya ilkel bir bilime dönüştürmek. Donc, il ne s'agit pas de chercher, de trouver une science, une philosophie première au sens aristotélicien d'une science des causes. Il ne s'agit pas non plus de trouver, de fonder la philosophie comme théorie de la connaissance, ou plutôt de la mettre au fondement des sciences, en tant qu'épistémologie, comme tentent de le faire valoir les néo-kantiens. O dönemin yeni Kantçıların yaptığı gibi bir bilimler epistemolojisi kurmak veya bir ilk nedenler, Aristotelesçi anlamda bir ilk nedenler bilimi kurmak değil Heidegger'in amacı. En fait, Heidegger envisage pour la philosophie originaire le fait de pouvoir décrire fidèlement comment et sous quel mode se constitue, avant tout système de pensée, avant toute théorisation, conceptualisation, la possibilité d'un rapport signifiant à soi et au monde. Heidegger için önemli olan kendimle ve dış dünyayla anlamlı bir bağlantı kurmanın şartı ve bu şartın herhangi bir sistemleştirme veya bir konseptüel yapıdan önce felsefi olarak bu şart nedir? Yani hem dış dünyayla hem kendimle bir anlamlı bir bağ kurabilmemin konseptler, kavramlar, sistemler, teoriler öncesi şartı nedir? Il constate que l'accès initial à quelque chose comme du sens, une signification, est toujours au départ ancré dans l'expérience concrète. Une expérience pré-théorique, pré-logique, même si c'est l'expérience la plus banale, hein, elle est toujours déjà signifiante. Şunu fark ediyor Heidegger, herhangi bir anlam deneyiminden önce, yani herhangi bir kavramsal ve teorik bir anlamdan önce bir pre-teorik, pre-lojik, mantık öncesi, teori öncesi bir en basit ve gündelik anlamında bir somut şeyin deneyimi söz konusu. Gündelik, c'est quotidien. C'est ça. Ouais. Alors, par exemple, si un professeur entre dans la salle, dans une salle de classe, et voit un tableau noir, un tableau comme celui-ci, alors il voit l'endroit où il va écrire, où il va projeter les moments importants de son cours. Les étudiants, eux, vont voir l'endroit qui leur est destiné, hein, sur lequel le professeur s'adresse à eux. Un enfant, lui, verrait un jeu, hein, pour lancer la balle, pour voir un film.
un ancien, quelqu'un d'une autre époque pourrait y voir un rituel magique, un autel sacré, quelque chose comme ça. Mais dans tous ces cas, à chaque fois, le tableau ou l'écran se donne dans une expérience signifiante. Une expérience signifiante qui rend signifiante tout ce qui se rapporte à l'objet. Le micro, le crayon, les gens autour de moi. Mesela bir hoca dersliğe girip de kara tahtaya baktığında kafasında oraya yazmak istediği ders de giriyor. Oradaki öğrenciler kendilerinin göreceklerini zannettiği ve bekledikleri o dersi görüyorlar orada. Ama oraya bir çocuk girse orada belki bir oyuncak olduğunu zannedecek, üzerinde bir oyun yazabileceği bir şey olduğunu zannedecek veya başka bir dönem eski bir çağdan gelen bir insan onu görse onun majik ritüelleri olan bir şey olduğunu zannedebilecek. Burada yani bu her insanın bu kişisel olarak kurduğu bağların arkasında orada bir anlamlı ve o tahtayı gerektiren, o tahta deneyimini gerektiren tüm nesneleri içeren bir anlam deneyimi söz konusu. Bu nesneler bir şeydir, işte kalemdir, işte o sesin şeyin çıkarttığı sestir, duvardır, arkasındaki duvardır. Bunların hepsi bir somut bir anlam deneyimi çerçevesinde mümkün oluyor. Donc, dans tous les cas que je viens de vous dire, l'expérience du tableau est unique, elle est individuelle, mais elle renvoie quand même à un monde ambiant avec autrui dans un réseau de signification vécue qui permet à chacun de s'approprier sa propre vie à chaque fois comme un événement signifiant. Burada bu deneyim daima tekildir, benzersizdir. Yani herkes için, herkese has bir deneyimdir. Ama öyle bir anlam rezosunda, anlam alanında gerçekleşir ki bu deneyim herkese kendi yaşamını otantik bir şey Encore. Metni devam hakkında. Herkesin kendi yaşamını anında gerçekleştirme ve somut bir şekilde deneyimleme imkanı sunuyor. Bu anlam ağı. Alors c'est un exemple simple que je n'approfondirai pas ici, mais qui peut montrer comment Heidegger considère que la vie vécue, Erleben, fournit toujours un terrain de signification pré-théorique à partir duquel la vie se rapporte à elle-même, se comprend elle-même, s'interprète elle-même. Yani şeyden önce, teorik sistemlerden önce hayatın, yaşamın kendisine göndermede bulunduğu ve kendisini anlamasını sağladığı bir teori öncesi bir alan var ve bu alan Erleben, yaşantı, yaşanmış yaşam alanıdır. Le but de l'herméneutique de la vie est de rendre compte de cette capacité qu'a la vie vécue de se rapporter à elle-même, de se structurer de façon signifiante. Yaşam hermeneutiğin amacı işte bu anlamlı bir şekilde kendisini şekillendiren bu yaşam deneyimiyle ilgilidir. L'herméneutique de la vie veut partir de l'expérience vécue et revenir vers elle, pour en identifier les structures, les possibilités, les orientations. Yaşam hermeneutiği yaşamdan yola çıkıyor ve tekrar yaşama dönüyor ve bu yaşamın yapılarını, yönelimlerini, farklı imkanlarını keşfediyor. Alors, quel est le défi d'une telle philosophie? C'est qu'il ne s'agit pas de plaquer des catégories ou des concepts généraux sur l'expérience vécue. Il faut laisser surgir les concepts, les catégories interprétatives de la vie, de la signification de la vie elle-même. Burada tüm Heidegger için temel mesele bu yaşamı anlamaya çalıştığında bu yaşama dışarıdan kavramlarla, dışarıdan gelen kategoriler değil de bu yaşamın kendisinin ürettiği kategoriler ve kavramlar vesilesiyle bu yaşamı anlamaya çalışmak. Donc on ne pourra pas parler de la vie en commençant avec les catégories du beau, du bien, du vrai, du juste. On ne pourra pas en parler à partir de l'intériorité ou de l'extériorité. On va en parler à partir de ce qu'Heidegger nomme un matériau signifiant pré-théorique. Dolayısıyla yaşamdan bahsetmek için işte iyilik, güzellik, gerçeklik, doğruluk, içlik veya dışlık, öznel veya nesnel gibi kavramlarla şey yaptığımızda, yaşamdan bahsettiğimizde ona dışarıdan gelen kategoriler yapıştırmış oluruz. Onu içeriden kendisini oluşturduğu kavramlar vesilesiyle ondan bahsetmek gerekir. Okay. Il ne s'agit pas pour autant de tomber dans un irrationalisme ou dans un vitalisme. Heidegger tient au concept. La philosophie est toujours conceptuelle. Mais ce concept doit trouver sa propre source, qui n'est pas théorique mais pré-théorique, vécue. Heidegger'in burada savunduğu işte konsept dışı, konsept karşıtı bir felsefe değil. Felsefe yine konseptüel olarak kalmalı. Ama bu konsept, bu kavram öncesi
bir zemine yerleşmeli. Donc l'hypothèse séminale du jeune Heidegger, qu'il reprend à Wilhelm Dilthey, c'est que la vie fait sens d'entrée de jeu, elle s'interprète, elle porte le moyen de sa propre compréhension en elle-même. Elle n'a pas à sortir d'elle-même pour se comprendre elle-même. Yani temel hipotez burada yaşamı anlamak için yaşamdan yola çıkabiliriz. Yaşamı dışarıdan anlamaya gerek yoktur. İçeriden anlamak gerekir. Oui, Tarsier pense à Dilthey. Oui, tout à fait, ça vient de Dilthey, oui, tout à fait. Alors, concrètement, cette herméneutique de la vie, et en conséquence, ne sera ni une doctrine, ni un ensemble de théories spécifiques, mais une forme de pratique interprétative de la vie à partir de la vie, et pratique à travers laquelle la vie se saisit de la possibilité qu'elle a de s'approprier, d'en venir au clair avec elle-même. Burada dolayısıyla Heidegger'in yaptığı herhangi bir sistemin içerisine dahil etmeden bir pratik interpretatif, yorumlama pratiği içerisine düşünmeye çalışmak bu yaşamı. Öyle bir yorumlama pratique, yaşama kendini sahiplenme imkanı sunan bir yorumlama pratiği. Dans la vie quotidienne, on est toujours en train de se comprendre soi-même. On sait où est-ce qu'on en est et pourquoi on est là, à l'école plutôt ou ailleurs, ou au travail. Enfin, on comprend un peu sa propre vie. La philosophie herméneutique tente de décrire cette possibilité dans laquelle on est toujours déjà de se comprendre. Gündelik hayattaki kendimizi anladığımız anlar neyin sayesinde mümkün? Felsefe herméneutique bunu anlamaya çalışıyor. Alors, c'est cette possibilité d'appropriation à soi qui caractérise toute vie, que Heidegger décèle de façon paradigmatique dans la vie religieuse chrétienne. İşte Heidegger'in Hristiyan dini yaşamda fark ettiği bu paradigmatik boyut, bu yaşamın kendini içeriden anlama imkanı. Il trouve chez Paul et Augustin, quand ils décrivent la vie chrétienne, exactement ce mouvement auto-interprétatif de la vie qui lui permet de dégager ses propres structures. Bu Paulus ve Augustinus'ta yaşamdaki bu oto yorumlamasal, kendini yorumlayan ve yaşamın temel yapılarını keşfetmemizi sağlayan boyutu görüyor. Donc, dans la vie chrétienne, Heidegger voit à l'œuvre explicitement les possibilités propres de toute vie en général. Dolayısıyla buradaki Hristiyan yaşamda genel olarak yaşamın temel ve yaşama has imkanların varlığını görüyor Heidegger. C'est pour ça qu'il privilégie l'expérience chrétienne à titre paradigmatique pour éclairer sa propre herméneutique de la vie. Onun için bu Hristiyan ve dini deneyime paradigmatik bir boyut veriyor. Alors, je donne l'exemple de Saint Paul. Önce Saint Paul'la başlayalım. Paulus örneğiyle başlayalım. Alors, dans ses épîtres, dans ses lettres, Paul rappelle aux chrétiens à qui il s'adresse l'événement de leur conversion, le développement de leur communauté et leur souci de bien agir. Donc, il leur parle d'eux-mêmes en tant que chrétiens. Paulus yazdığı mektuplarda Hristiyanlara işte bu Tanrı'ya yönelmenin nasıl olması gerektiğini, toplum olarak nasıl davranmaları gerektiğini anlatıyor ve Hristiyanlara hitap ediyor. Il les rassure, il les encourage dans leur vocation de chrétiens. Onlara cesaret vermeye çalışıyor Hristiyan olarak. Et il répond aussi à leurs questions. Parce que tous s'inquiètent, se questionnent sur le fait de savoir si leur vie est conforme à la volonté de Dieu, s'ils agissent bien ou non. Ve temel bir kendilerine ve Paulus'a sordukları temel bir soruya cevap vermeye çalışıyor Paulus bu mektuplarda. O da acaba Tanrı'nın istediği gibi miyiz? Bizim yaşantımız onun istediği yaşama uygun mu değil mi? Or, qu'est-ce que Paul leur répond? Il leur répond, ce n'est pas ce que vous faites de votre vie qui plaît ou non à Dieu, c'est comment vous vivez cette vie. Oui. Paulus onlara şunu cevap veriyor, Tanrı'nın hoşuna giden veya gitmeyen hayatınızda ne yaptığınız değil, nasıl yaşadığınızdır. Okay. Que vous soyez circoncis ou non circoncis, que vous soyez marié ou non, que vous ayez une maison ou des enfants ou pas, cela importe peu, dit Paul, aux yeux de Dieu. Tanrı işte evli misiniz, değil misiniz, eviniz var mı yok mu, çocuklarınız var mı yok mu ona bakmıyor. Ce qui importe, c'est que tout en étant marié ou non, en ayant des enfants ou non, en étant circoncis ou non, vous visiez sans relâche et en tout ça à servir et aimer Dieu. Önemli olan bunların hepsinde
Tanrı'ya hizmet etmeyi ve onu sevmeye gayret göstermeniz. Alors, en d'autres termes, ce que Paul exige des chrétiens, c'est que le sens de leur vie quotidienne, s'accomplisse et culmine non dans le contenu objectif de leur existence, être marié, être circoncis, être riche, être parent, okay, mais que ce sens culmine dans leur façon de servir Dieu en tout cela. Dolayısıyla Paulus için önemli olan Hristiyanların somut olarak, nesnel olarak, objektif olarak yaşamlarında şöyle veya işte evli olup olmamaları, zengin veya fakir olmaları meselesi değil. Bu farklı yaşama tarzlarında Tanrı'ya nasıl hizmet ettikleri. Okay. Donc c'est en visant l'accomplissement de leur vie en Dieu que cette vie trouve son authenticité et que le croyant s'approprie sa foi en quelque sorte, s'approprie à lui-même comme croyant. İşte müminin burada yaşamını yaşamın kendisini sahiplenmesi için Tanrı'yla birlikte otantik kuvvet kazanması için işte Tanrı'ya hizmet etme amacını gütmeli. Alors la question qu'on peut se poser, c'est comment est-ce qu'on va reconnaître concrètement la façon plus ou moins appropriée, plus ou moins authentique de vivre sa vie en Dieu, si ce n'est pas par le contenu objectif de cette vie. O zaman şöyle bir sorun var. Eğer bir objektif ve nesnel bir kriter vesilesiyle yaşantının Tanrı'ya yönelmiş olduğu fark edilmeyecekse, bu iç kaygının, bu otantik bir şekilde Tanrı'yla birlikte yaşamanın kriteri ne olacak? Onun öyle olduğunu nasıl anlayacağız? Qu'est-ce qui déterminera l'authenticité ou la non-authenticité de la vie, si ce n'est le contenu objectif? C'est, selon Heidegger, qui interprète Paul, la façon dont le chrétien vit l'attente du retour du Christ et la façon dont il inscrit dans cette attente l'ensemble de sa vie et de ses actions. Heidegger'e göre bu otantikliğin veya inotantikliğin, yani non-otantisitenin kriteri bu nesnel içeriklerde değil, Hristiyanın İsa'nın dönüşünü nasıl beklediğinde olacak. Alors pourquoi? Parce que la vie du chrétien, tel que Paul l'a décrit, est dominée avant toute chose, organisée autour d'une attente. L'attente imminente, aux yeux des premiers chrétiens, du retour du Christ, la parousie. Paulus okuduğumuzda şunu fark ediyoruz, o ilk Hristiyanların döneminde Hristiyanlar için temel fikir Hz. İsa'nın dönüşünü bekleme, bir dönüş beklemesi. Or, ce retour du Christ, personne n'en connaît ni le moment ni l'heure. Le Christ reviendra comme un voleur, écrit Paul. Ama bunun ne zaman geleceği, bu anın ne zaman gerçekleştiğini kimse bilmez. C'est dire que la vie chrétienne est traversée par une tension temporelle. Et c'est selon que cette tension temporelle est vécue, acceptée, assumée comme telle, ou au contraire apaisée et donc évacuée, c'est ça qui va déterminer ou non l'authenticité de la vie du chrétien. Burada bir zamansal gerilim var Hristiyanın dini yaşantısında ve otantiklik veya otantik olmama bu zamansal gerilimin, yani ne zaman gerçekleşti, bu paruzinin ne zaman gerçekleştiğini bilmemeden kaynaklanan zamansal gerilimin kabul edilmesi ve yaşanması veya tamamıyla değillenmesi ve unutulmasından belli olacak o otantiklik. Alors pour le vrai chrétien, chaque instant de sa vie est transi par l'événement à venir du retour du Christ, même si cet événement et parce que cet événement reste indéterminé. Hristiyan için temel fikir bu olay, bu dönüş, geri geliş olayı belirsiz de olsa önemli olan bu olayı beklemektir. Alors l'indétermination du moment instille une inquiétude permanente dans l'existence du croyant et c'est cette inquiétude qui l'empêche de se croire sauvé, qui l'empêche de s'attacher aux biens de ce monde, qui l'empêche de s'asseoir sur ses lauriers. Müminin bu dünyadaki mala, mülke bağlanmasını veya işte gururlu bir şekilde ben nasıl olsa kurtuldum demesine engel olan burada bir sürekli ve daimi olan bir kaygının var olması. Yani bu beklentinin yüzüne ve ne zaman gerçekleştiğini bilmemesi her zaman bir acaba şimdi mi, acaba ne zaman kaygısına yol açıyor. Alors c'est cette inquiétude qui fait de lui un bon chrétien parce qu'elle le maintient vigilant, toujours en éveil, toujours soucieux de servir Dieu, sans jamais avoir la certitude de réussir. Bu kaygı ondan hiçbir zaman için kendinden emin olmama ve daima bir kesin olmama, bir ihtiyat durumunda olma, acaba olmam gerektiği gibiyim hissini devam ettirmeyi sağlıyor. Alors, pour Heidegger, cette façon de vivre, de servir Dieu dans l'attente,
montre à l'œuvre, dans un exemple concret, la vie chrétienne, la possibilité que la vie vécue a d'être appropriée à partir de sa temporalité propre, de son événementialité. Bu Heidegger için bu deneyim, bu yaşam deneyimi zamanın kendi olaysallığı, kendi olay üretme, birden bir olay içeriğine mümkün kılma boyutu şekilde deneyimlenmesini mümkün kıldığını söylüyor. Yani burada Hristiyan bu her an gerçekleşebilen bir şeyin beklentisi halinde daha otantik bir yaşam deneyiminin mümkün olduğunu hissediyor, yaşıyor. Cette temporalité a la particularité d'être constituée par un avenir inquiet et non par la certitude du simple présent. C'est ça qui est exemplaire dans la vie chrétienne, ce rapport à la temporalité comme avenir qui ouvre le présent et non pas le referme sur lui-même. Burada bu dini yaşantıdaki paradigmatik boyut bir kesin olan bir şimdiye karşı çıkan bir emin olmadığımız, kaygıyla beklediğimiz bir gelecek, bir gelecekin beklentisi olması ve bunun işte buradaki yaşam deneyimi. En passant, c'est ve zamansallık deneyimi. D'ailleurs, c'est là, en passant, que la question du sens d'être comme sens de la temporalisation apparaît pour la première fois chez Heidegger. Ve ilk kez Heidegger'in çalışmalarında zamansallık anlamı olarak, varlığın anlamı ilk kez ortaya çıkıyor. Bu zamansallık deneyimi olarak varlığın anlamı sorusu merkeze geliyor. Ça sera repris dans Être et Temps. Daha sonra varlık ve zamanda bu meseleye değinecek. Alors, la tension temporelle qui structure la vie chrétienne primitive met à jour explicitement pour Heidegger ce qui structure toute existence, à savoir cette dimension temporelle de l'avenir. Bu geleceğin zamansal boyutu, Heidegger için yani Hristiyan yaşantının mümkün kıldığı bu geleceğin zamansal boyutu tüm varoluşlar için paradigmatik bir boyut, bir temel bir yapıdır. C'est parce que l'existence chrétienne permet d'identifier au sein de l'expérience vécue le sens temporel authentique de l'existence qu'elle peut avoir un rôle paradigmatique. Yani paradigmatik boyutu sağlayan bu zamanla kurulan bu ilişkidir ve burada bir otantik bir kendini sahiplenme imkanı olmasıdır. Et pour reconnaître cela, cet exemple, Heidegger n'a pas besoin d'adhérer aux dogmes ou aux croyances chrétiens. Ve bunu fark etmek için Heidegger Hristiyan dini inançlarını paylaşma ihtiyacını görmüyor. Il voit plutôt en Paul un proto-phénoménologue dont il reconnaît la clairvoyance, abstraction faite de ses croyances. Paulus'ta bir fenomenolog öncesi, bir ilk fenomenolog figür görüyor ve onda bir basiret, bir şeylerin öngörüsü bulunan ve onun imanından, inancından bağımsız olarak onu görüyor. Même si on considère la mort, par exemple, comme Heidegger lui-même le fera dans Être et Temps, plutôt que le retour du Christ, comme l'horizon temporel ultime de la vie, il n'en reste pas moins que la structure temporelle que Paul a permis de dégager reste phénoménologiquement adéquate. Her ne kadar varlık ve zamandan daha sonra bu Hristiyan için Hz. İsa'nın dönüşünün bu zamanın ufkunu oluşturması ölümle değişecek. Yani onun yerine ölümün beklentisi, ölümü düşünme ve ölüm kaygısına dönüşecek olsa da yine de bu Paulus'taki bu zaman deneyimi onun için fenomenolojik anlamda çok verimli bir boyut içeriyor, paradigmatik boyut içeriyor. Voilà. Alors de la même façon, Heidegger voit en Augustin un proto-phénoménologue, un proto-herméneute qui a su dégager, plus précisément que Paul encore, les principales tendances de la vie dans ses possibilités d'auto-interprétation authentique et inauthentique. Benzer şekilde ve daha derin bir şekilde Augustinus'ta da bir proto-fenomenolog, yani bir fenomenolog öncesi, bir fenomenolog öncülü figür görüyor. Hayatın otantik veya inotantik bir şekilde kendini yorumlama imkanı sunan bir figür görüyor onda. Alors qu'est-ce qui se passe dans sa lecture des Confessions du livre 10? Heidegger constate que Augustin réfléchit sur la façon qu'il a de se rapporter à Dieu en examinant sa propre vie.
Augustinus özellikle İtiraflardan önceki kitabında Tanrı'ya yönelik nasıl davranması gerektiğini anlamak için önce kendi hayatına bakıyor. C'est en s'examinant lui-même qu'il réfléchit sur la façon d'accéder à la vie heureuse, la vita beata, au bonheur véritable en Dieu. Yani kendi hayatına bakıyor ve bu şekilde vita beata, mutlu yaşantının, yani Tanrı'yla birlikte mutlu yaşantının nasıl mümkün olduğunu anlamaya çalışıyor. Donc pour Augustin, il ne s'agit pas de déterminer par des contenus objectifs ou prescriptifs ce que serait Dieu ou ce que serait une vie en Dieu, mais plutôt de comprendre comment lui-même, Augustin, peut se mettre en état d'accéder à cette vie en Dieu à partir de la situation concrète qui est la sienne. Dolayısıyla Augustinus için temel sorun objektif bir şekilde Tanrı'yla bir yaşam nedir, nasıl, nedir, içeriksel olarak nedir değil, kendisi bulunduğu somut durumdan itibaren nasıl böyle bir yaşama doğru yönelebilir meselesi. Augustinus için önemli olan. Donc Heidegger reconnaît déjà en cela la vocation, il voit que le propos d'Augustin coïncide avec la vocation de sa propre herméneutique de la vie, qui n'est pas de dire ce que doit être une vie authentique en termes de contenu, mais seulement d'identifier les orientations d'accomplissement qui lui permettent d'accéder à ses possibilités propres. Dolayısıyla Heidegger burada kendi yaşam hermeneutiğiyle bağlantı kuruyor. Yani tıpkı Augustinus için önemli olan bu nesnel içerikler değil, onlara doğru nasıl yönelmesi gerektiği olduğu gibi şey içinde otantik bir yaşamı otantik yapan somut olarak nesnel içerikler değil, işte bu hayatın nasıl anlamlı bir şekilde ve otantik bir şekilde sahiplendiği, yaşayan insan tarafından sahiplendiği meselesinin arasında bir benzerlik görüyor Heidegger. Alors, Augustin affirme ensuite qu'il est à charge à lui-même, oneri mihi sum. Sa vie est déterminée par un constant souci de soi, cura, ou pour dire comme Heidegger, par une préoccupation inquiète, Bekümmerung. Ve Heidegger, Augustinus'ta sürekli devam eden yine bir kaygı, bir endişe figürü görüyor itirafların özellikle 10. kitabında. Quelle que soit la situation concrète qui lui échoit, l'homme, dit Augustin, est en proie à l'inquiétude, à la préoccupation, dans l'adversité comme dans le bonheur. Mutlulukta da, hüzünde de insanda daima kaygı var diyor Augustinus. Dans l'adversité, il aspire au bonheur. Dans le bonheur, il craint l'adversité. Mutlulukta, zorlukta mutlu olmayı istiyor, mutlu olabilme kaygısı var. Mutluluğa ulaştığında da bu mutluluğu kaybedip de tekrar zorluğa düşmek kaygısı var. Alors, cette appréhension de l'adversité et l'aspiration au bonheur intéresse Heidegger parce qu'il n'y est pas question de se prononcer sur le contenu objectif du bonheur ou de l'adversité, et donc il ne s'agit pas de les déterminer une fois pour toutes, mais ça l'intéresse aussi parce qu'il révèle, c'est peut-être un peu trop long? Non, c'est bon. Parce qu'il révèle aussi, comme chez Paul, l'horizon événementiel et temporel qui caractérise la vie à chaque instant. Burada Heidegger'in ilgisini çeken bu somut olarak Augustinus'un bu dolayısıyla mutluluk nedir, gerçek mutluluk nasıl olmalıdır veya gerçek zorluk nedir meselesine değinmemesi ama Paulus'a benzer bir şekilde yaşamın bu zamansal gerilim içerdiğini görmesi Augustinus'ta. Dans l'espoir de bonheur comme dans l'appréhension de l'adversité, Augustin, toujours, est rappelé à la dimension temporelle de l'avenir qui structure sa vie. Yani yaşamı şekillendiren geleceğin deneyimi hem mutluluk umudunda hem hüzün veya zorluk korkusunda kendisini gösteriyor. Alors cette double tension temporelle du vécu, appréhension, espoir, umut ile korku arasında yaşantının çift bir zamansal gerilimi söz konusu burada. Alors ça révèle aussi l'écartèlement auquel la vie est soumise pour Augustin. İşte Augustinus'a göre hayatta bir ikiye bölünme söz konusu burada. Pressé par la crainte autant que par le désir, l'homme tend à s'éparpiller, à se disperser dans des visées multiples, des fluxus in multum. Ve insan için burada risk bu korku ve arzu arasında dünyaya doğru, yani gündelik, yani dünyadaki geçici şeylere doğru dağılması insanın. Alors c'est dans cette tendance naturelle à la dispersion et non pas dans le souci comme tel
que réside le véritable danger pour l'homme. İnsan için gerçek tehlike bu kaygıda değil. Yani kaygının burada pozitif boyutu var. İşte bu dağılmada, bu savrulmada, insanın dağılması, dünyaya dağılması. Alors pourquoi? Parce que le souci ou l'inquiétude, comme tel, représente la condition native, la condition existentielle de toute vie. Çünkü burada kaygı tüm yaşantıların, tüm yaşamların varoluşsal şartıdır. Buradaki kaygı. Elle n'est pas à éviter, elle ne peut pas être évitée, cette inquiétude. Yani bu kaygı kaçınılması gereken, korkulması gereken bir şey değil. Ce qui est à éviter, en revanche, c'est l'accomplissement inauthentique du souci ou de l'inquiétude. Yani sorun kaygının kendisi değil, sorun kaygının inotantik bir şekilde insan tarafından yaşanılması. Cette tendance inauthentique, c'est celle de la dispersion dans le monde. Ve bu kaygının inotantik, otantik olmayan boyutu işte dünyaya dağılmadır. À l'inverse, il existe aussi un mode d'accomplissement authentique du souci par rapport à Dieu. Ve bunun otantik versiyonu da c'est celui de la continence, continentia. Yani bu ılımlılıktır, kendini tutma. Okay. C'est la continence qui nous ramène à cette unité que nous avions perdue en nous éparpillant, dit Augustin. Augustinus'tan bir alıntı, bu ılımlılık sayesinde dağılarak kaybettiğimiz birliği, tekliği tekrar yakalamamız gerekiyor. Alors Heidegger retrouve donc chez Augustin, comme chez Paul, au cœur de l'expérience de la vie vécue religieuse, abstraction faite du contenu comme tel, du contenu religieux. Il retrouve donc dans la vie religieuse la détermination de toute vie humaine comme possibilité de se décider ou non à chaque instant pour une existence authentique ou inauthentique. Dolayısıyla Heidegger bu dogmatik ve teolojik içeriklerden bağımsız olarak hem Paulus'ta hem Augustinus'ta tüm insanların hayatındaki her an otantik veya inotantik bir şekilde yaşama imkanının boyutunu görüyor. Par là se manifeste pour lui de nouveau la dimension paradigmatique de l'expérience de la vie religieuse pour son herméneutique de la vie. Burada tekrar işte dini yaşantı deneyimin paradigmatik boyutunu buluyoruz. Ainsi, là où Augustin parle de dispersion, pour nommer la tendance qui nous mène vers l'existence inauthentique, Heidegger parle de ruinance, puis en 1927 dans les traitants d'égarement, Verfallenheit. Bu Augustinus işte dağılmadan bahsederken Heidegger düşmüşlükten, kaybolmadan, kendini kaybetmeden bahsediyor. Là où Augustin parle de continence, Heidegger va parler d'un contre-mouvement, Gegenbewegung, propre à l'existence authentique. Augustinus bu ılımlılıktan bahsederken Heidegger otantik yaşama has bir karşı hareketten bahsediyor. Seulement là où Augustin considère que seul Dieu peut donner à l'homme la force d'aller à contre-mouvement de la tendance à l'éparpillement, d'être continent donc, Heidegger, lui, estime qu'il existe une pratique de vie authentique, une pratique qui est apte à prendre en charge ce contre-mouvement, et cette pratique, c'est l'herméneutique de la vie elle-même. Yalnız temel fark ikisi arasında Augustinus'ta bu dağılma eğilimine karşı çıkma sadece Tanrı'nın inayeti vesilesiyle mümkünken Augustinus yaşam hermeneutiği vesilesiyle bir yorumlama praksisi, yorumlama pratiği vesilesiyle bu dağılmaya karşı çıkmanın mümkün olduğunu düşünüyor. Donc c'est dire aussi c'est dire aussi que ça se fait en dehors de tout dogme ou de toute religion. Dolayısıyla bu sahiplenme herhangi bir dogma veya bir dinden bağımsız olarak da mümkün. Alors tout comme la vie vécue du chrétien, transie d'inquiétude, ne peut se satisfaire d'une adhésion à une simple doctrine, la vie du chrétien, la vie véritable du chrétien exige à chaque instant la décision de se tourner vers Dieu. Tıpkı tüm herhangi bir Hristiyan hayatında olması gerektiği gibi Hristiyan olmak sadece bir takım somut, soğuk dogmaları kabul etmek değil de yaşamın her anında Tanrı'ya doğru yönelmeyi gerektirdiği gibi. La même façon, la vie qui se rapporte à elle-même dans l'herméneutique se saisit de ses propres possibilités, non pour les identifier et les figer dans un contenu de sens idéal, mais afin d'en conserver ouvert le sens d'effectuation, le sens constamment renouvelable. Benzer şekilde işte bu otantik yaşam
hermeneutiğin anlamdaki ve yaşamın, anlamlı yaşamdaki bu kendisini sürekli yenileme, sürekli tekrar anlama ve anlamını sürekli tekrar gerçekleştirme imkanını somut anlamlardan bağımsız olarak bir hareket, bir yönelme olarak muhafaza etmesini de görüyor. Et en fait, c'est ça que l'interprétation de la vie religieuse met en relief pour finir chez Heidegger, à savoir, le sens de l'existence et de ses possibilités ne peut ni ne doit être figé une fois pour toutes. Burada mesaj şu, zamanın ve varoluşun ve imkanlarının anlamı hiçbir zaman için daimi bir şekilde dondurulamaz. L'existence doit bien plutôt constamment se réaffirmer en tant que sens possible, en tant que sens ouvert, qui nous engage à chaque fois entièrement. Burada varoluş daima mümkün bir anlam olarak sürekli tekrar kendisini ifade eder. Ve kendimi tamamıyla kendime adamam gerektiği bir anlam olarak kendimi sürekli tekrar ifade eder. Et cet engagement à se saisir des possibilités de l'existence, concrètement, de s'en saisir en tant que tel, c'est la forme de la philosophie comme praxis, comme pratique herméneutique. İşte bu yaşamın somut bir şekilde yaşamın sahiplenmesi, taahhütü, engagement, yani bu insanın kendisini buna vermesinin anlamı Heidegger'de hermétique praksistir. Yani pratik olarak hermétique. La philosophie devient donc chez Heidegger une philosophie pratique, mais pratique en un sens aussi restreint que radical, puisque c'est une philosophie pratique qui exclut tout ce qu'on entend de nos jours par philosophie pratique. Ve burada dolayısıyla burada Heidegger'in felsefe bir pratik felsefeye dönüşüyor ama bu felsefe tarihinde pratik felsefe yani ahlak felsefesi anlamındaki bir pratik anlamı değil bu. À savoir, quand on parle de philosophie pratique aujourd'hui, on veut identifier ou fixer ou au moins penser la condition de possibilité des normes qui permettraient de guider l'agir ou de déterminer ce qui nous dirige, ce qui nous guide vers la vie bonne. Chez Heidegger, à l'inverse, il exclut la possibilité de fixer ces normes ou même les conditions de possibilité de ces normes pour l'agir. Yani buradaki pratik yaşamda somut bir kavramlar vesilesiyle doğru yaşamın ne olması gerektiği sabitleştirilmiyor Heidegger'e göre. Et on a vu les conséquences aussi de cette posture philosophique, concrètement, dans les années 30. Özellikle 30'lu yıllarda bu davranışın sonuçlarını gördük. Alors, mais ça me permet... Geliştirdiği bu davranışın sonuçlarını gördük. Mais ça me permet de revenir pour finir à mon point de départ, à savoir le sens de l'athéisme de la philosophie revendiqué par Heidegger. Peki o zaman başta girişte ele aldığım konuya tekrar değineceğim sonuç olarak. Felsefe ne anlamda ateisttir? L'athéisme dont il s'agit ici ne consiste pas seulement à renoncer à toute croyance religieuse, ce qui était le point de départ, ou l'évidence initiale. Alors, il ne s'agit pas simplement de renoncer à toute croyance religieuse parce qu'elle serait incompatible avec la philosophie. Buradaki ateizmin anlamı başta söylediğiniz gibi farklı bir kazanacak burada. Sadece basit bir dini inançlardan vazgeçme meselesi değil veya dini inançları felsefeyle uyumlu olmadığını düşünme meselesi değil kesinlikle. T'as parlé longtemps là? Non. Bir şey ilave etmemden sakınıyorum. Çok uzun konuşuyorum. Cet athéisme de la philosophie touche surtout pour Heidegger l'essence même du philosophie. Bu felsefi ateizm Heidegger'e göre felsefenin tam özüdür, esansıdır. C'est-à-dire, que cet athéisme s'exprime avant tout, y compris dans la phénoménologie de la vie religieuse, dans le rejet général de toute posture rigidifiée, de tout contenu de sens rigidifié. Bu ateizmin ilk boyutu dini yaşam fenomenolojisinde tüm dondurulmuş, somutlaşmış içerikleri kabul etmeme bir. Et deux, que cet athéisme s'étend à tout ce qui inciterait la pensée à se départir de sa mobilité originelle pour se fixer en priorité dans une détermination du contenu des concepts. Dolayısıyla ikinci boyutta bu yaşamdaki bu orijinal ilkel hareketliliğe karşı çıkan tüm kavramsallaştırmadan önce düşünebilmek yaşamı ve buna karşı çıkabilmek. Que cette détermination soit religieuse ou strictement théorique. L'athéisme
doit aussi s'appliquer à qui fait œuvre strictement théorique. Yani burada son ilave ettiği nokta, burada ateizmin karşıtı çıktığı sadece dinsel kavramsallaştırma değil, herhangi bir kavramsallaştırma ve somutlaştırma sistemi veya doktrini. Heidegger'in işlediği bu ve ateizmin anladığı bu diyor. L'athéisme, comme ce qui refuse de figer dans un dogme ou dans un contenu conceptuel les possibilités de l'existence, permet de conserver cette existence toujours ouverte dans ses possibilités. Et pour Heidegger, c'est là le siège de la philosophie véritable, de la pensée. Amaç burada Heidegger'in yaşamın anlamının ve anlamın imkanlarının gerçekleştirilmesinin sürekli açık kalması ve herhangi bir sistem içerisinde, kavramsallaşmış sistem içerisinde dondurulması. Alors de ce point de vue, ni la philosophie transcendantale des valeurs des néo-kantiens, ni la philosophie des visions du monde de Spengler, par exemple, ou d'autres, ni le psychologisme ambiant, et qui est encore contemporain, ni la néo-scolastique de son époque ne sont à la hauteur de l'athéisme de la philosophie véritable. Heidegger'e ni Spengler'in felsefesi, ni o dönemdeki neoskolastiklerin psikolojizmi, ni değil, ne, pardon. Ne, je dis ni en français, ne yeni Kantçıların transcendantal théorileri bu ateizmin tam olarak hakkını verebiliyor. Pourquoi? Parce que tous cherchent à fixer une fois pour toutes le fondement de la pensée, là où il s'agit plutôt de ramener cette pensée à son mouvement originaire, là où elle s'enracine et là où elle reste vivante. Çünkü bunların hepsinde sorun yaşamın özünde bu hareketleri bulmaktansa hepsi bir somut bir sisteme kapatmaya çalışıyor ki bu öz bahsettiği öz ilkel kaygıdır. La philosophie, la pensée reste vivante si elle reste en lien, enracinée dans son fondement est lui-même celui du mouvement, de la temporalité, de la vie vécue. Ve felsefenin canlı kalması için işte bu somut yaşamla bağlantıyı hiçbir zaman için kaybetmemesi. Alors c'est donc pour finir en ce sens, propre à une pensée du mouvement et une pensée en mouvement, qu'il faut comprendre, je cite Heidegger, que la philosophie est elle-même et en tant que telle athée lorsqu'elle se comprend de manière radicale. Bu anlamda işte kendisini radikal bir şekilde anladığında felsefe ateisttir. Et c'est à cette seule condition que peut s'avérer chez Heidegger la rigueur d'une phénoménologie de la vie religieuse véritablement féconde, ce que lui-même aura tenté de faire dans sa lecture de Paul et d'Augustin. Ve sadece bu şarta riayet edildiğinde gerçekten de verimli bir şekilde dini yaşamın fenomenolojisi mümkün olur kendisinin Paulus ve Augustinus'la yaptığı gibi. Teşekkürler. Merci. Ça s'est bien passé? Oui, très bien. D'accord. Je vais essayer de prendre mon... Teşekkür ediyorum. Normalde çalışıyor. 1 heure pile. Oui. Parfait. Şart. Ah, neyse. Tabii ateizm terimi biraz o teizmin içerdiği bütün o sistematik noktalarla alakalı. Bir yerde felsefedeki o radikal deizmle alakalı bir şey ifade etti. Öyle bir şey duydum diyorum. Deizmle ateizmi ayırmak belki orada önemli. Ama başka benim esas sormak istediğim husus şu. Heidegger'in bu 1919 ve 20'li yıllarda özellikle hayatı ve hayatın anlamını tematize etmesinin Almanya'nın Birinci Dünya Harbi'ni kaybetmesiyle, dolayısıyla o zamana kadarki bütün kavramsal ve yapısal unsurların bir anlamda başarısızlığı ile bunu biraz daha genişletirsek, o zamana kadarki modernitenin insanlığı karşı karşıya getirdiği krizle alakası var mı acaba? Bu konuda ne düşünüyorsun? Est-ce que tu penses que le fait qu'en 1919-1920, Heidegger développe cette idée d'une herméneutique de la vie est lié à la défaite de la Première Guerre mondiale et le fait, enfin, en contexte historique, et le fait que tous les systèmes conceptuels qui étaient encore en vigueur aient totalement été détruits et complètement bouleversés?
Est-ce que tu penses qu'il y a un lien avec le contexte historique? Il y a un lien certainement existentiel, enfin oui, circonstanciel, il y a un lien contextuel, dans la mesure où tous ces systèmes ont fait la preuve qu'elles ne pouvaient ni prévoir ni adoucir la catastrophe. Et donc, en un sens, on semble démontrer la défaite de la philosophie, ou du moins son insuffisance à penser ce qui est en jeu dans ces années de guerre, à savoir la vie et la mort. Et effectivement, je crois qu'il y a quelque chose qui est ancré dans cette facticité historique, dans cette pensée. Et d'ailleurs, Heidegger revendique la facticité de sa pensée, je pense, à partir de ma situation factitielle, dans une lettre de 1920 qu'il écrit à Jaspers. Et cette situation factitielle, dans les années 19, c'est le contexte immédiat d'après-guerre, où la philosophie théorique a fait la preuve de son insuffisance. Kesinlikle haklısınız diyor. Kaldı ki zaten Karl Jaspers'e 1917'de yazdığı mektupta felsefenin faktisite, olgusallığından bahsettiğinde bu olgusallık sadece bir varoluşsal kavram değil, aynı zamanda işte bu tarihsel bağlamın da önemlidir, tarihsel bağlamın etkisidir. Ve burada Heidegger'in düşüncesinde bilim yasalışının yapılmış felsefenin eksikliğinin ve ölümünün temsil etmiş olması tabii ki belirleyicidir. D'ailleurs, il n'est pas anodin que Heidegger propose Ah oui, en fait, non. Enfin, Heidegger commence cette réflexion sur ce qu'est la philosophie comme science originaire dans le Kriegsnotsemester de 1919, donc un cours qu'il donne aux soldats qui reviennent de la guerre. Et il leur parle de quoi? Il leur parle de qu'est-ce que la philosophie? Et la philosophie n'est pas un système théorique, la philosophie doit partir de la vie vécue. Ve bu çok anlamlı olan şey 1919'da verdiği derste Heidegger'in ilk muhatabı askerler, savaştan gelen askerler. Ve bu askerlere felsefenin anlamı işte sadece sistemler değil, aynı zamanda bir yaşantı olduğunu söylüyor. Başka sorusu olan var mı? Buyurun. Çok teşekkürler Ufuk Açıcı. Pardon, ayağa kalkarsınız. Mikrofon çalışmıyor, daha net. Çok teşekkürler Ufuk Açıcı konuşma için. Hristiyanların dini yaşamında otantikliğin kriteri olarak İsa'nın dönüşünün nasıl beklendiğini ifade etti. Bunun temeli olarak bunu söyledi. Peki bu ihtimal değil de bir olay olarak ele aldığımızda bir olay olarak İsa'nın dönüşü dini yaşamın sahiplenme ihtimalini ortadan kaldıran bir şey olarak algılanabilir mi? Eğer böyleyse nasıl olur da dini yaşama bir öz veren bu olay, İsa'nın dönüşü, bu otantik yaşama sahiplenme ihtimalini ortadan kaldırır Hristiyan için? Beklemediğim bir zorlukla karşılaştım. Soruyu ben anlamadım. Hazreti İsa döndü. Yani ihtimal olarak evet, olay olursa yani faziletin olduğu yani gerçekleşmiş bir olay olarak demek istiyorsunuz. Aktüel gerçekleştiği anda tamam. olay olarak. Evet, gerçekleştiği anda ne olacak? Evet, sorunun devamını yapıyoruz özet olarak. Dini yaşamı sahiplenme ihtimalini ortadan kaldırır mı bu? Ha, tamam. Yani sonuçta bir ihtimal değil artık. Tamam. Bir olay olarak oldu. Yani buna şuradan vardım. Daha sonra bu kaygının temeli olarak ölümü ele alıyor Heidegger. Tersten gidersek çünkü ölüm bu ihtimalin sonu, bu otantikliğe sahip olma ihtimalinin sonu. Tersten gidersek İsa'nın dönüşü de bu otantikliğe sahip olmanın sonu olur mu? Il en remercie pour cette conférence qui ouvre des horizons. Il dit qu'à partir du moment où chez Paul, notamment, la question de la tension temporelle dépend directement de l'attente de la parousie du Christ, qui est une possibilité, qui est une attente, qui n'est pas encore réalisée concrètement. Qu'adviendrait-il de cette tension temporelle à partir du moment où cette possibilité serait réalisée? Surtout quand on pense à partir du fait que l'attente de la mort va prendre l'équivalent, c'est-à-dire que si le Christ advenait, enfin si la parousie advenait, est-ce que cette tension temporelle serait encore valable? Est-ce que son sens serait encore valable? Non, elle ferait retomber complètement le sens de la vie du chrétien. Et de fait, le chrétien vit dans la foi et l'espoir. À partir du moment où l'attente est réalisée, enfin, elle s'éteint comme attente. Et le croyant n'a plus à être croyant puisqu'il est devant... il est en Christ, voilà. Donc, alors toute la tension de la vie du croyant, c'est précisément tout le propre de la vie du croyant, c'est précisément cette tension. Et alors, on peut dire oui, la vie, la mort, on sait qu'elle va se réaliser, mais de fait, quand elle se réalise, on n'y est plus.
Donc c'est la possibilité de toutes les possibilités et en même temps l'impossibilité qui possibilise, quoi. Cevap için inanç kelimesi üzerine bir kelime oyunu yaptı ve hayır diyor, cevap hayır. O gerçekleşmiş bir olay olarak olduğu anda artık inanç olmayacak, inanç da ortadan kalkacak. Çünkü inancın anlamı zaten o beklentiyle emin olmama ilişkisi olması. Artık o beklenilen geldiyse artık inançtan bahsetmiyoruz, artık kesinlikteyiz, karşımızda bekliyor. Ve tıpkı beklenen kişi geldiğinde artık inanç değil de bir kesinlik olduğu gibi benzer şekilde ölümü bekleyen kişi de bir şekilde ölüm olduğunda kendisi o bekleyen kişi olarak artık yok. Çünkü o da gerçekleşiyor. Dini yaşam ortadan kalkacak mı diyor yani fenomenolojik anlamda? Et phénoménologiquement, la vie religieuse disparaîtra? Non. Oui, oui, mais attendez, mais justement, c'est pour ça que Heidegger va chercher Paul et pas un autre, parce que Paul, les chrétiens, les croyants lui disent, mais quand va arriver la parousie? Et à quoi ça va ressembler? Est-ce qu'il va y avoir des dragons qui vont descendre sur la terre? Est-ce que la terre va exploser? Qu'est-ce qui va se passer? Ils veulent déterminer le comment, le quoi et le quand de la parousie, du retour du Christ. Et Paul dit non, c'est pas là que se joue votre vie de croyant. Votre vie de croyant se joue dans le maintenant, dans la mesure où il est déterminé par cette possibilité, par cet accomplissement. Donc, c'est pas pour rien que Heidegger va chercher Paul, parce que Paul déplace le focus sur l'événement du retour du Christ vers le présent du chrétien, mais le présent qui doit toujours être vécu dans l'ouverture, dans l'attention. Donc, un présent qui ne peut jamais se refermer sur lui-même. Mais alors, Paul est un bon phénoménologue précisément parce qu'il ramène les chrétiens de la détermination, de vouloir déterminer la parousie vers leur propre vie. Heidegger için Paulus'un özellikle çok iyi bir fenomenolog olmasının nedeni Paulus'a soru soran Hristiyanlar ne zaman gerçekleşecek ve ne zaman gerçekleştiğine nasıl emin olacağız soruyorlar. Yani geldiğinde neler olacak? İşte gök mü yarılacak, işte ejderhalar mı gelecek, işte dünyamız nasıl olacak ki anlayacağız onun geldiğini. Ve Paulus'un çok zekice yaptığı şey diyor, o geldiğinde dünya nasıl olacak ve biz nasıl olacağız odak noktasını tekrar şimdiye çekiyor. Ve mesele dünyanın sizin nasıl olacağınız onun geldiğinde meselesi değil. Mesele şimdi bekleyiş halinde olmanız. Yani şimdi ona yönelmiş halde olmanız ve dolayısıyla o yani bunu kendisi söylemedi, ben ilave ediyorum. Yani o gelmenin... Qu'est-ce que tu as raconté? Non, parce que je voulais dire quelque chose en plus, et je dis ça, c'est pas d'elle, c'est de moi. Alors du coup, ça a fait rire tout le monde, alors je ne dis pas. Demek istediği şu, yani o bekleyiş halinde olan insanda o beklenen zaten gerçekleşiyor. Önemli olan o bekleyiş halinin şimdi mevcut olması ve Heidegger burada fenomenoloji için çok anlamlı, zaman gerilimi için çok anlamlı bir mesaj veriyor. Bu anlamda Paul bir fenomenologdur. C'est précisément ça c'est la raison pour laquelle Paul est paradigmatique. C'est justement parce qu'il insiste, il ne s'intéresse pas à la détermination de la parousie, mais à son indétermination. C'est ça qui fait que c'est paradigmatique pour la vie factuelle, sinon ça ne le serait pas. Paulus'u olgusal yaşam için paradigmatik kılan işte odak noktasını bu gelecekte gerçekleşecek olaydan şimdi benim zamansal olarak o olayla kurduğum bağa çekmesi. Onun paradigmatik boyutu orada, tam olarak orada. Emre hocam. Je vais dire en français d'abord. Ok. Si tu veux, je vais traduire moi-même comme ça. Önce Fransızca olacak, daha sonra çevireceğim. Merci pour cette belle conférence. J'ai plein de questions en fait, mais j'essaie de réduire à deux questions. Quand c'est pas, c'est plutôt des remarques. Donc la première question, c'est sur le statut phénoménologique de l'expérience religieuse, expérience religieuse vécue, où vous avez dit que Paul c'était un proto-phénoménologue, mais ce que j'ai entendu et ce que j'essaie d'analyser, à mon sens, c'est un post-phénoménologue, c'est pas un proto-phénoménologue, parce que l'expérience religieuse, c'est un rapport à soi-même sur la base d'un événement qui est la promesse du retour de Christ. Donc c'est un événement qui ne se donne pas intentionnellement, donc c'est un événement qui n'est pas intentionnel, il se donne plutôt comme un antiphénomène. En fait. Donc c'est pas un phénomène. Donc, première question, c'est ça, c'est en quel sens on peut toujours qualifier cette expérience comme une expérience phénoménologique? Donc ça c'est ma première question, parce que vu que c'est une question très théorique, un rapport très théorique, moi je dirais même un rapport à
soit même sur la base d'un rapport à la totalité, qui peut aller à l'ontologie de Heidegger. Et deuxième question, c'est plutôt une remarque. Le projet de Heidegger sur l'expérience religieuse, en quel sens on peut comparer à deux autres projets qui sont comparables, à mon sens, et qui ont deux bons lecteurs d'Heidegger. D'abord Lévinas, parce qu'il sort de cette expérience religieuse, même s'il n'emploie pas de même manière, mais il y va vers une philosophie première qu'il appelle éthique. Et deuxième, que vous pouvez deviner, c'est Jean-Luc Marion, qui prend un phénomène d'une expérience religieuse, qui la globalise pour expliquer tous les autres phénomènes au sens de phénomène saturé. Donc, ça, deuxième question, c'est plutôt une demande de clarification. Où on peut aller à partir d'Heidegger comme un alternatif entre ces deux phénoménologues qui ont allé l'un sur l'éthique, l'autre sur une généralisation d'un phénomène saturé, et comment on peut tirer des conclusions phénoménologiques à partir d'une telle exposition. Il va traduire. Pardon. Je vais traduire d'accord. ma question. İki soru sordum. Sorunun birincisi dini yaşamın fenomenolojik statüsüyle ilgiliydi. İkincisi bir sorudan ziyade daha çok bir açıklama talebi, nereye doğru çekebiliriz bu sunumu. Birinci soru şu, sunumda Paulus veya Augustinus için proto-fenomenolog tabiri kullanıldı. Yani bir fenomenolog öncesi tabiri kullanıldı. Ben dedim ki ben daha çok proto değil ama post-fenomenolog demeyi tercih ederdim. Neden? Çünkü Paulus'un bize anlattığı fenomenolojik deneyim İsa'nın dönüşünün bir vaadi. Dolayısıyla bir vaat var ortalıkta ve bu olay bize yönelimsel bir şekilde verilmiyor. Dolayısıyla bu klasik bir fenomen değil. Hatta bu bir anti fenomen. Çünkü bana hiçbir zaman verilmeme olasılığı da var. Dolayısıyla birinci sorum bu. Hani hangi anlamda hala da bir fenomenolojiden bahsedebiliriz. İkinci sorum daha çok bir genel fenomenoloji galaksisindeki pozisyonlarla ilgiliydi. Heidegger'in 1919'da yaptığı bu çalışma bizim bildiğimiz iki iyi Heidegger okuyucusu tarafından da ele alınıyor. Bunlardan bir tanesi Levinas. Biliyorsunuz Totalite Amfini kitabı, Bütünlük ve Sonsuz kitabı da yaptığı proje böyle bir deneyimden çıkıp etiğe gitmek ilk felsefe olarak. Diğeri çok daha yakında, daha bildiğimiz bir yazar, Türkçe'ye de eserleri çevrilmeye başladı. Jean-Luc Marion. O da saturated fenomen, yani doymuş fenomen diyor dini yaşama. Neden? Çünkü dini yaşamda bana verili olan fenomenler o kadar dolular ki ben onlara bir anlam veremiyorum ve onların anlamları karşısında eziliyorum. Dolayısıyla soru şu, Heidegger'in bu fenomenolojik olarak adlandırdığımız projesi hangi anlamda bu galakside, yani bir tarafta Levinas, bir tarafta Jean-Luc Marion'un olduğu galakside kendisine bir yol bulabilir? İkinci soru da buydu. Allez-y si vous voulez. Ok. Alors pour la première question, le statut phénoménologique de l'expérience vécue, en fait votre question crée pas un certain glissement, mais vous parlez de l'expérience, du statut phénoménologique de l'expérience vécue et vous me dites c'est post-phénoménologique parce que l'événement lui-même finalement n'a pas eu lieu. Voilà. C'est un antiphénomène. Un antiphénomène. Voilà. Mais alors le statut phénoménologique qu'Heidegger reconnaît à la vie religieuse, c'est un rapport au phénomène de la vie vécue et non pas au phénomène de la parousie, à cet antiphénomène que vous nommez bien antiphénomène. Donc, si on dit ça, l'expérience vécue donc, a ce statut paradigmatique de phénomène particulier au regard du phénomène de la vie en général. Mais il reste pensé à partir de cet antiphénomène, comme vous le nommez, je suis assez d'accord avec l'appellation de la parousie du Christ. Mais il ne peut pas s'agir de faire une phénoménologie de cet antiphénomène.
mais on peut le penser en phénoménologue ou en post-phénoménologue. Derrida, par exemple, quand il parle de l'événement, quand il parle de l'impossible, c'est quelque chose qui pourrait s'apparenter à ce non-phénomène, à cet indéterminé qui ne peut être déterminable, en quoi il s'annule comme événement. Okay. Donc on pourrait faire le lien avec une post-phénoménologie, mais ce serait avec celle de Derrida plus qu'avec celle de Paul, telle que Heidegger l'a dit. Ah oui, pardon, j'ai oublié. Birinci soruya cevabı, Emre Hoca bu madem gerçekleşmedi o zaman bu non-fenomen veya anti-fenomen değil mi diye sormuştu. Burada fenomenolojik boyut, yani fenomen olan bu gerçekleşmesi beklenilen bu dönüş değil, gerçekleşmesini bekleyen ve bunun olayı bekleyen yaşantı fenomeni burada. Yani fenomen olan bu olay değil, beklenen olay değil, bu olayı bekleyen yaşam, fenomen bu burada. Ve bu yaşam içerisinde bu beklenti var. Dolayısıyla bu olayın kendisinin bir anti-fenomen olarak tasvirinin çok doğru olduğunu söylüyor. Gerçi evet ki bu olay aslında bir anti-fenomen, doğru. Dolayısıyla aslında o olayın kendisi değil mi? Bir anti-fenomendir. Ama anti-fenomen olmayan ve burada bir Pavlos'a bir fenomenolojik boyutu mümkün kılan o anti-fenomen olan olayı bekleyen yaşantıdaki fenomenolojik boyut. Oui, alors quel travail fait-il de phénoménologue sur l'expérience vécue? Il en détermine l'essence, à savoir la vie religieuse. Qu'est-ce qu'elle est? Elle est déterminée par le servir de Dieu, le service de Dieu, et l'attente de Dieu. Ça, ce sont les traits essentiels de la vie religieuse que Paul a pour Heidegger le mérite de mettre en évidence, en opposition à la latitude qui serait de déterminer ce que doit faire chaque jour le chrétien, être marié, ne pas être marié, avoir des enfants, ne pas avoir d'enfants, etc. C'est les questions que les chrétiens se posaient, comment est-ce que je dois vivre exactement? Alors lui, Paul arrive à déceler, à identifier l'essence de la vie religieuse, le servir de Dieu et l'attente, en le dégageant des déterminations objectives qui pour Heidegger seraient en deçà d'une détermination phénoménologique. Dolayısıyla Heidegger için Paulus önemli olan bu olayın beklenilmesinin insandaki sonuçları, özellikle bir, bu beklenti, iki, bu beklentinin yol açtığı Tanrı'ya hizmet etme. Yani ve bunu beklemek. Bu somut olarak şu şekilde veya bu şekilde yaşamaktan daha önemli olan her an bu beklentinin gerçekleştirilmesi ve bu insanın bu şekilde Tanrı'ya hizmet eder bir şekilde yaşaması. Alors pour ce qui est des liens avec Lévinas et Marion, c'est des questions intéressantes. Alors je dirais que pour Lévinas, alors je pense que ni l'un ni l'autre ne se rejoignent vraiment, Lévinas, Heidegger et Marion, jeune Heidegger. Pourquoi? Parce que dans le cas de Lévinas, le visage, l'événement de l'éthique est avant tout un événement par-delà la signification, en quelque sorte. On ne peut pas interpréter le visage. Le visage est au-delà de l'interprétation, au-delà de la signification, alors que pour Heidegger, et il s'oppose frontalement à Heidegger dans Totalité infinie, bon alors pas à ces textes-là, mais aux textes d'être étant qui reprennent un peu cette idée du monde qui se donne dans le sens, dans la signification. Or, pour Lévinas, autrui s'accepte de cette donnée signifiante du monde d'autrui et des choses. Donc il y a dès le départ un affranchissement chez Lévinas du primat de la signification, fût-elle préthéorique. Autrui ne peut pas être réduit ou ramené à une signification, même préthéorique, même vécue. Il est par-delà la signification. D'où le côté insigne de l'événement d'autrui. Peut-être qu'on peut... Önce hem Derrida, Heidegger hem Marion Heidegger arasında çok farklı şeyler söylüyor diyor. Levinas Heidegger hem Marion Heidegger çok farklı şeyler söylüyor. Çünkü Levinas için, Heidegger için temel kavram sonuçta anlam meselesi. Yani yaşamın anlamı ve yaşamın anlamlandırılması. Oysa Levinas için ötekinin, başkasının yüzünü oluşturan bu olay anlam ötesidir, anlamsızdır. Tüm anlamlandırmaları aşan bir olaydır. Ve Heidegger'le temel fark buradadır, bu anlam meselesinde. Başkasının yüzü Levinas'ta anlamsız, anlam ötesi, tüm anlamları da aşan bir şey, au-delà. Heidegger için ise temel mesele yaşamın anlamını bulmak ve onun için hermetik yapıyor Heidegger. Dans le cas de Marion, je crois que dans le cas de Marion et donc de la généralisation dont vous parlez, il y a un rapprochement et en même temps, on ne parle pas de la même chose parce que Marion part de Husserl, même quand il parle d'Heidegger, il part de Husserl et de cette situation idéale d'adéquation
entre l'intentionné et l'intuitionné, entre la visée et le remplissement. Et c'est une situation idéale décrite par Husserl. Et c'est par rapport à cette situation que le phénomène saturé s'impose comme ne correspondant pas, enfin dépassant cette situation idéale, puisque le donné déborde l'intention, le sature et le déborde. Or, chez Heidegger, le paradigme de l'adéquation n'est pas valable. C'est aussi un paradigme qu'il veut dépasser par son herméneutique de la facticité. L'idéal d'une situation signifiante remplie n'est pas un idéal d'adéquation, mais c'est toujours un idéal de réeffectuation du sens, de remplissement et d'ouverture du sens. Donc, en quelque sorte, alors peut-être que là, Marion pourrait rejoindre ce qu'Heidegger dit dans le phénomène saturé, mais Marion tend à évacuer toute cette dimension d'événementialité ou d'effectuation ou d'historicité de la donation du sens. Même quand il parle de l'histoire comme d'un phénomène, ou de l'événement comme d'un phénomène saturé, la donation, elle, n'est pas événementielle ou n'est pas historiale, alors que chez Heidegger, elle l'est. Le sens doit être effectué dans un événement qui donne le sens historique, qui marque le sens historique de la vie. Donc je dirais que Marion réfléchit près de Heidegger, mais à côté en quelque sorte, pas, sans que ça coïncide. Marion ve Heidegger de farklı şeyler söylüyor burada. Zira aslında Marion Heidegger'den bahsetse bile aslında Husserl'den bahsediyor. Yani Marion Heidegger'i gözünde bulundursa bile onun perspektifi tamamıyla Husserl'cü bir perspektif. Ve Husserl'cü bu perspektifle bu fenomen satüre, doymuş veya doygun fenomen tam olarak nedir? Yani klasik fenomenlerde bu yönelmeyle bana verilen duyu arasında bir denklik, bir uyum varken doygun fenomende bana verilen done, bana verilen sezgi, duyu tüm yönelimleri aşar, dolayısıyla taşar. Ve burada yine diyor Marion için temel kriter uyumdur. Yani burada uyum mümkün olmuyor çünkü taşıyor ama ideal olan bu uyumun olmasıdır. Bilgi uyum olunca normal fenomende uyum vardır. Oysa Heidegger için zaten Heidegger'in aşmaya çalıştığı bu uyum fikridir. Çünkü bu uyumda yani yine bir sabitleşme riski taşıyor Heidegger için bu uyum. Heidegger'in derdi zaten bu yaşam hermeneutiğin ve olgusal boyutunu sahiplenen bu yaşam historial, tarihsel boyutunu ve olgusal boyutunu sahiplenen bu yaşam hermeneutiğin bu uyum fikrinde aşması ve uyum şeyinde olmaması sürekli kendini tekrar yorumlayan ve tekrar anlamlandıran bir yaşam vesilesiyle kendisini gerçekleştirmesidir diyor. Son bir iki soru daha göreceğim. Ben de çok teşekkür ediyorum hakikaten. Çok güzel bir konuşmaydı. Ben de Pavlus'la ilgili bir soru sormak istiyorum. Son şöyle 30-40 senedir özellikle bu Taubes'in meşhur o Pavlus'un mektupları üzerine Heidelberg'de verdiği seminer sonrasında neredeyse hemen hemen tüm tırnak içinde söyleyeyim ateist, hani Batı felsefecileri Pavlus üzerine bir şeyler söylemeye ve yazmaya başladılar. Yani Agamben'den Badiou'ya, Gige'ye herkes bununla uğraşıyor. Niye? Bununla ilgili bir öncelikle şu anki tarihsel bağlam açısından bu somut fenomen dünyası bakımından nasıl bir bağlam vardı böyle bir ilgi oluşmuş bir. Ama tartışmaya da biraz yakından bakarsak da şöyle bir şey de var. Yani Pavlus töre getiren, şeriat ortaya koyan bir kişi miydi? Yoksa neredeyse hatta bir devrimci miydi? Gibi böyle iki farklı görüşün de tartışıldığı bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Hani o töre ve şeriatı işte kavramsal çerçeve diye de okuyabilirsiniz. Devrimciyi de gayet o kaygıyı koruyan diye de okuyabilirsiniz. Ya da misiniz? Yani bu tartışmaya Heidegger ne derdi? İşte o dönemin bakış açısıyla hani Heidegger'in ya da Heidegger'in bu tartışmalarla nasıl bir ilgisi var? Kendisi tabii bu konuyla özellikle ilgileniyor sayın cevap. Il te remercie avant tout pour cette brillante intervention qu'il a beaucoup appréciée. Il dit qu'il y a actuellement un attrait pour la pensée de Paul. Il pense à Heidegger, c'est plus ancien bien sûr, mais aujourd'hui Agamben, Badiou. Donc il y a une relecture de Saint Paul qui vient. Alors comment interpréter déjà ce retour à Paul, cet attrait pour la figure de Paul au sein de la philosophie contemporaine d'une part, et deuxièmement, quand on pense la tension entre Paul comme figure de la lettre et de la loi, qu'on pourrait interpréter comme celui qui fige dans les concepts, et Paul comme figure de la révolte, de la contestation, qu'on pourrait placer du côté de celui qui privilégie le souci et l'inquiétude et la préoccupation.
Qu'est-ce que toi tu penses de cette tension? Est-ce qu'il y a une tension chez Paul entre ces deux dimensions-là, ou est-ce que non, il est clairement positionné d'un côté? Comment situer la pensée même de Paul? Ça, c'est la deuxième question. Okay. Alors, je vais offrir une réponse qui m'est personnelle. Ce n'est pas une réflexion sur des questions sur lesquelles j'ai réfléchi de façon systématique. Mais alors, pour ce qui est de l'intérêt du retour de Paul, en quelque sorte, bon, la lecture d'Agamben est quand même très influencée par celle de Heidegger, de ce cours directement, en fait, il le cite. Mais de façon plus générale, que ce soit Agamben ou Badiou ou d'autres, j'ai l'impression, c'est mon opinion personnelle, que ce retour de Paul vient de pair avec une tentation de l'apocalypse. La pensée, alors on voit, enfin je ne sais pas en Turquie, mais en France, il y a plusieurs livres, après la fin du monde, Apocalypse de la vérité, enfin il y a plusieurs livres qui essaient de penser la crise et la sortie de la crise comme apocalypse, en la pensant philosophiquement. Mais je crois que cette idée de, alors la crise de notre temps, la pensée apocalyptique qui semble émerger n'est pas étrangère au retour d'intérêt, au regain d'intérêt pour Paul, qui lui aussi pense en temps d'apocalypse ou de pré-apocalypse. Enfin, bon. Birinci soruya cevap tamamen kişisel, yani özellikle üzerine durduğum bir alan değil ama diyor tamamen kişisel bir cevap vereceğim diyor. Evet diyor, Agamben ya da gibi filozoflarda gerçekten de Paulus'a ciddi bir eğilim var, meyil var. Ki Agamben kendisi de yazılarında Heidegger atıfta bulunuyor diyor ve Agamben doğrudan Heidegger'in Paulus okumasından etkilendi diyor. Ve bunu Batı'nın şu an bulunduğu kriz durumu ve bu kriz durumunun oluşturduğu bir apokaliptik korku, apokaliptik beklenti, yani her şeyin apokalips değil hocam. Kıyamet kopma riski, korkusu, yani her şeyin alt üst olma, her şeyin sıfırlanma korkusu ve bunun Batı'nın bulunduğu krizden kaynaklanan ve ki Paulus'un düşüncesi de böyle bir şey yüzleşiyor. Yani işte o paruzi birden gerçekleşecek, beklenilen birden gelecek ve her şey alt üst olacak. Paulus'u bugün gündeme getiren bu diyor, bu her şeyin yok olma korkusu. Ve bu korkuyu aşma teşebbüsleri ve bu korkuyu felsefi olarak düşünme teşebbüsleri. Et pour ce qui est de la seconde question, humblement, j'avoue que je ne suis pas assez théologienne pour pouvoir répondre en sachant dans les textes, appuyer ma réponse. Personnellement, la façon dont j'ai lu Paul, avant Heidegger et maintenant, et à travers Heidegger, c'est vrai que j'ai davantage, et dans ce que j'ai lu sur Paul, j'ai davantage peut-être à privilégier, indûment, mais à privilégier ce Paul pour qui la lettre n'est jamais suffisante. Pour qui la loi n'est jamais suffisante. D'ailleurs, Paul a été rejeté à l'époque par bien des Juifs parce que la loi n'était pas la fin de l'affaire, parce que la circoncision n'était plus le fin mot de l'histoire. Donc, il a créé scandale, il a fait scandale. Donc, c'est ce Paul que je retiens sans savoir si c'est celui qu'il faut retenir. Et la lecture de Heidegger a du sens, enfin, fait sens aussi à partir de ce Paul. Ouais. Et c'est pas pour rien que Heidegger a retenu la lettre aux Éphésiens plutôt que la lettre. Il a retenu pour discuter Paul la lettre la moins dogmatique. Heidegger a retenu la lettre. Ouais. C'est celle qu'il commente le plus. Il ne commente pas les lettres plus dogmatiques. Donc c'est sûr que je suis influencée quand même par cette lecture. Bu konuda hiç kesinlikle yani mütevazi bir şekilde cevap vermek istiyorum çünkü yeterince şeyim yok diyor. İlahiyatçı olarak konuşamayacağım diyor ve burada daha çok Paulus'un teolojik düşüncesini bilmek gerekir diyor. Bir, iki, ben de kişisel olarak diyor Paulus okumam diyor, Heidegger'in Paulus okuması tarafından etkilenmiştir. Ki Heidegger Paulus okumasını özellikle Paulus'un en az dogmatik olan metinlerden yapıyor diyor. Yani çünkü Heidegger için bu kayı boyutu diyor. Paulus'un başka metinlerinde kesinlikle daha dogmatik olduğu metinler de var diyor ama onlara felsefi olarak değinmiyor Heidegger. Dogmatik olmadığı metinlerden bahsediyor ve bu dogmatik olmayan metinlerden çıkan, yani Heidegger'in özellikle okuduğu ve benim bu vesileyle okuduğum metinlerde diyor, tabii ki işte yasanın yetersiz olduğu, işte yasanın en önemli olmayan olduğu bir fikir çıkıyor diyor. Ama bu Paulus'un düşüncesine ne kadar uyuyor veya uymuyor, burada yeterince kompetanslı değilim diyor. Mais s'il a choisi la lettre la moins dogmatique, c'est pas pour dire, c'est parce qu'il a l'impression que c'est là où Paul dit l'essentiel, à savoir ce qu'est la vie religieuse et ce qu'elle doit être, à savoir non pas déterminée par des considérations de loi, mais avant tout sur ces considérations existentielles. Ve Heidegger'in en az dogmatik olan mektuplarını seçmesinin nedeni Heidegger'e göre yani otantik dini yaşamın özü gerçekten de burada. Yani bu beklentide.
bu boyutta, bu deneyim boyutunda. Ömer Hocam. Merci pour votre intervention et les points que vous avez évoqués en concernant la transposition de problématiques et la terminologie heideggerienne vers être-étant. Et ça m'a fait penser à la deuxième période de Heidegger où l'on voit des thèmes comme l'histoire de l'être, comme l'histoire de l'oubli de l'être, et c'est le plus grand danger selon Heidegger. Et il y a aussi le thème de l'attente dans autre commencement. Et dans le cadre de votre intervention, si l'on considère la deuxième période de Heidegger, je me demande si on peut parler d'un retour à l'arrière ou que dites-vous? Oui. Est-ce que tu veux traduire? Şimdi bu konuşma çerçevesinde Heidegger'in birinci dönemine doğru da temel zihin ve terminolojinin nasıl dönüştüğünü de görmüş olduk biraz. Ama ikinci dönemine bakacak olursak Heidegger 30'lu yıllardan sonra bu sefer bir varlık tarihi, varlığın unutulmasının tarihi ve bir başka başlangıcı bekleme gibi temalar karşımıza çıkıyor. Bu varlık ve zamana göre düşünüldüğünde daha önceki bir konuma geri dönüş mü veya nasıl değerlendirilebilir? C'est une sacrée question que je me pose moi-même. Ouais. Je pense pas qu'on puisse parler de retour au jeune Heidegger parce que Heidegger, le second Heidegger, est complètement ailleurs. Il abandonne en fait un des enjeux initiaux de cette première pensée, qui est de penser la vie ou l'existence à partir du soi propre. Donc à partir de vous, moi-même. Le second Heidegger abandonne cette perspective pour penser le Dasein du peuple et l'histoire du peuple, et à travers l'histoire du Dasein du peuple, l'événement de la vérité de l'être. Donc de ce point de vue-là, on est dans des matrices, dans des cadres incompatibles. Voilà. Alors l'histoire, l'autre commencement, l'attente de l'autre commencement sont plus pensés sous le mode de cette tension existentielle qu'il met ici en jeu. Mais ce qui me semble être un fil qui demeure d'un bout à l'autre, c'est ce privilège donné, alors d'abord ce refus de la détermination, de la fixation du contenu, ce privilège donné à l'effectuation qui va devenir l'événement, et la nécessité d'un logos ou d'une pensée qui soit adaptée, qui soit conforme à ce qui est à penser. Alors, à savoir, ici, on a l'herméneutique de la vie qui essaie de développer des catégories qui sont elles-mêmes collées ou prises à même le mouvement de la vie. Hein, donc, des catégories qui nomment le mouvement de la vie et pas qui s'y plaquent. Et de la même façon, dans la pensée de l'histoire de l'être ou de l'autre commencement, Heidegger va essayer de développer un langage qui se déprenne de tout vestige métaphysique et ontothéologique, parce qu'il essaie de penser un tout autre de la métaphysique. Alors, ce mouvement, comment dire, cette décision, ce geste philosophique qui est de penser un nouveau langage, va libérer ce qui est à penser du langage qui l'emprisonne, ça reste. L'adéquation de la méthode ou du logos à ce qui est à penser, ça reste. Mais les termes de ce qui est à penser ont complètement changé, je pense. Ouais. Birinci dönemle ikinci dönem Heidegger'ler arasında hem bir temel fark var hem de temel bir devamlılık da söz konusu diyor. O devamlılık o şey boyutunda, yani bu ontotolojinin aşılması gerekliliğinde işte bu sabitleştirme ve daha önce gelenekteki kullanılan dilin aşılması ve farklı bir şekilde kullanılması gerektiği boyutu gerçekten de iki hem işte bu kavramlara kapatılmaması gereken, dondurulması gereken birinci dönemle bu ontotoloji ile uğraşan ikinci dönem arasında bir devamlılık oluşturuyor bir taraftan. Diğer taraftan da yine de temel bir fark var iki dönem arasında. Birinci dönemde Heidegger bu yaşam meselesini özellikle kendilikten yola çıkıp, benim kendim, sizin kendiniz, herkese has kendiliğinden yola çıkıp düşünürken, ikinci dönemde daha çok Dasein perspektif ve toplumun Dasein perspektifinde düşünüyor. Aradaki fark da burada. Oui. Et encore une fois, sans parler de retour, il y
une évolution peut-être, parce qu'ici, il parle du sens historique de la vie, c'est crucial, mais c'est encore une fois le sens historique d'une vie appropriée, la vôtre et la mienne. Il va, après être étant, il déborde cette perspective de l'historicité du Dasein pour essayer de penser l'historicité de l'événement, de l'être lui-même, de la Aletheia elle-même. Donc, il y a quelque chose qui reste, mais qui est complètement transformé. Ouais. Et dans cette transformation qui se déprend pour une bonne part de ce qui est dit. Tu peux répéter là, excuse-moi. Non, mais c'était peut-être simplement. Alors, on ne peut pas parler de retour, mais il y a peut-être une évolution, notamment pour ce qui est du concept d'histoire, qui est encore ici l'historicité de la vie vécue, hein, dans son appropriation à soi, qui se transforme en histoire de l'être ou de la vérité de l'être, par laquelle on déborde la perspective, cette perspective existentielle et même existentielle. Önemli olan bu varoluşsal boyutun işte bu varlığın anlamlandırılması ve varlıktan bahsetmesi perspektif vesilesiyle içeriden aşılması önemli olan budur diyor. Ve dolayısıyla eğer kopukluk veya zıtlık olmasa da diyor burada bir evolüsyon, bir devamlılık kesinlikle var diyor. Yani bu noktada gerçekten de tamamıyla birbirinden bağımsız iki dönem değil diyor. Başka sorusu olan var mı? Je pense qu'on t'en a assez demandé. Il y a une dernière question, mais je n'y arrive pas plus. Pour cette conférence, je voudrais poser une question en ce qui concerne la sécularisation. En fait, j'ai l'impression qu'il y a la sécularisation des concepts théologiques chez Heidegger. Mais est-ce que vous pensez qu'il s'agit d'une sécularisation des concepts théologiques chez Heidegger ou non? Par exemple, dans la même période chez Benjamin, il y a une critique forte contre la sécularisation des concepts théologiques. Par exemple, chez Schmitt aussi, Carl Schmitt aussi, à l'inverse. Mais j'ai l'impression, chez Heidegger aussi, il y a une dimension théologique en fait. Théologique, mais la sécularisation des concepts théologiques. Par exemple, vous avez parlé du concept d'avenir, mais par exemple, Derrida aussi parle de ce concept dans le cadre de la messianicité sans Messie. Derrida critique aussi toutes les conceptions de l'histoire, toutes les conceptions ontothéologiques, archéo-téléologiques de l'histoire. Mais en fait, je ne sais pas sûr exactement si c'est une simplification de la pensée de Heidegger ou non, mais est-ce que vous pensez, vous pensez quoi C'est pour ça qu'il faut toujours arrêter les questions un peu avant. Ça, c'est la... Ah pardon, j'ai oublié de te... Şey sormaya çalıştım. Bütün bu Heidegger'in aslında tam sorarken açıklayamadım ama Heidegger burada Heidegger felsefesinde teolojik kavramların bir manada sekülerize edildiğini, dünyevileştirildiğini söyleyebilir miyiz? Mesela işte Derrida da bu noktada Heidegger'i de katarak mesela onun da tarih görüş bakımından bir tür Mesiyanizm düşüncesi içerisinde kaldığını düşünüyor. Biraz da ben de soruyu sorarken eklemeye başladım ama ben de şeyi merak ediyorum, yani kendisi bu konuda ne düşünüyor? Böyle bir şeyden bahsedebilir miyiz? Yani teolojik kavramları alıp Heidegger séculariser edip mi kullanıyor? Oui, donc c'est ça que je dis, les questions difficiles viennent toujours, c'est toujours les dernières, donc il faut arrêter avant. Donc c'est une bonne question en fait. Alors il y a deux choses. Pour ce qui est du rapport à Derrida, je pense qu'il y a un rapport à Derrida. Enfin Derrida, bon, ça ne s'en cache pas, hein, son fond est heideggerien et il faut lui reconnaître la force d'être allé chercher chez Heidegger les concepts opératoires qui sont les plus vivants à travers toute sa pensée, dont celui que vous rappelez, qui est déjà ici en œuvre en fait. On peut voir le lien déjà. Derrida için haklısınız. Derrida için gerçekten de zemin kesinlikle Heideggerci bir zemin ve Derrida için belirleyici olacak olan temel kavramları Derrida Heidegger'in düşüncesinde buluyor. Mais si j'ai bien compris votre question, votre problème, c'est que vous dites Heidegger et Derrida, si on veut, sécularisent des concepts théologiques,
mais est-ce que finalement, ils ne sont pas en train de théologiser la philosophie? Est-ce que c'est un peu ça que vous vouliez dire? Est-ce qu'il n'y a pas un... Des concepts théologiques. D'accord. Mais de fait, oui. Alors, de fait, oui. Ça va dans les deux sens. Heidegger prétend que Paul et Augustin, l'expérience de la vie religieuse, sont un paradigme, c'est-à-dire ils ne font qu'exemplifier sa propre herméneutique de la vie, donc sa propre phénoménologie de la vie. Alors la question qu'on peut se poser, et il montre comment c'est le cas, on voit comment il retrouve chez Paul, chez Augustin, des catégories qu'il a lui-même trouvées dans une phénoménologie de la vie quotidienne. Une fois qu'on a dit ça, on peut quand même se poser la question, est-ce qu'il ne fait que retrouver chez Paul et Augustin ce qu'il a déjà trouvé par ailleurs, ou est-ce qu'il ne va pas chercher chez eux des paradigmes chrétiens qu'il sécularise, et du même fait, est-ce qu'il ne serait pas en train de faire une philosophie crypto-chrétienne? Et donc la question se pose et s'est posée, et je pense que, enfin surtout pour Augustin, on a du mal à ne pas voir qu'il y a une matrice luthérienne, augustinienne dans les catégories herméneutique des traitants, ou enfin de l'herméneutique de la vie. La question est donc maintenant de savoir est-ce que ça contamine d'un point de vue phénoménologique cette description? Est-ce que ça l'oriente? Je pense que la question reste ouverte. Heidegger prétend que non, c'est-à-dire que quand on fait un travail phénoménologique, on arrive à cette description du mouvement de la vie. Donc il considérait que la sécularisation qu'il fait des concepts ou leur déthéologisation est réussie et philosophiquement acceptable. Alors, je pense qu'on peut quand même se poser la question et critiquer la contamination chrétienne. Parce que quand même, les auteurs que cite Heidegger comme inspiration, le jeune Heidegger, c'est quand même notamment Kierkegaard et Luther, et Augustin, c'est pas anodin. Evet, bir şekilde bir anlamda teolojik kavramların, konseptlerin bir sekülarizasyonu var Heidegger'de. O tartışılmaz. Heidegger'e soracak olursak bu soruyu, Heidegger kendisinin kesinlikle kripto teoloji, yani gizli teoloji yaptığını söylemez, kabul etmez. Kendisinin tamamıyla çok rasyonel, çok belirli bir felsefe yaptığını ve teolojik kavramları sadece paradigmatik ve örnek olarak kullandığını vurgulasa da tabii ki soruyu sorabiliriz ve tabii ki soruyu sormak gerekir. Yani dini konseptler bir şekilde özellikle genç Heidegger'in, yaşam fenomenolojisiyle uğraşan genç Heidegger'in düşüncesinde etkisi var mı? Bu soruyu sormak gerekir ve soru açık kalmalı ve yani Heidegger'in hayır kesinlikle etkisi yok, ben onlara sadece bir paradigma olarak ele aldım cevabına yetinmemeliyiz. Çünkü zaten o dönem sadece Augustin'i okumuyor, aynı zamanda Luther'i okuyor, Kierkegaard'ı okuyor. Yani özellikle düşüncelerinde Hristiyan felsefesiyle uğraşan kişiler üzerine çalışıyor. Bu noktada bir etki tabii ki olabilir. Her ne kadar Heidegger tersini söylese de. Cela dit, il a dit crypto-théologie, c'est vraiment crypto-chrétien, parce que la théologie, je crois qu'on n'est pas dans la théologie. Mais est-ce que ce n'est pas une vision du monde chrétienne, une interprétation chrétienne de l'existence qui s'infiltre par ces concepts? Peut-être, donc c'est une nuance, mais pas chrétienne. Çevirimi düzeltiyor, hata yapmışım. Diyor, kripto-teoloji değil, kripto-hristiyanlık. Yani çünkü burada Heidegger'in yapmıyorum dediği kripto-teoloji değil, burada teoloji öncesi bir Hristiyan inançtayız. Ve ben diyor, aslında diyor felsefemi diyor, bu Hristiyan inancıyla karıştırmıyorum diyor. Ama burada bahsediyor Hristiyan inanç, iman, théologie değil. Et l'autre chose, pour répondre à votre question, alors Heidegger aussi est conscient quand même du problème, et par-delà l'usage qu'il peut faire d'Augustin notamment, il va chez Aristote et il va retrouver chez Aristote une confirmation de son herméneutique de la vie factitielle, dans l'éthique à Nicomaque notamment. Donc, la sécularisation va devenir de façon beaucoup plus développée une ontologisation via Aristote. Et c'est là où, en fait, être étant se déploie. Mais donc, même si, ce que vous soulignez, Heidegger considère l'avoir dépassé radicalement avec Aristote. Ve Heidegger'in kendisi de bu sorunun bilincinde ki aslında kendisi Aristoteles'in özellikle Nikomakos'a etik kitabıyla bir justifikasyon,
gerekçelendirme buluyor bu felsefede ve aslında burada bir felsefi kavramların sekülarizasyonunun öte, belki bir dini kavramların sekülarizasyonundan öte bir dini kavramların Aristoteles vesilesiyle bir ontolojizasyonu söz konusu. Yani dini kavramlara Aristoteles vesilesiyle, özellikle Aristoteles'in etiği vesilesiyle bir ontolojik boyut kazandırıyor ve bu şekilde bu dini düşünce şeyine düşmediğini zannediyor ve vurguluyor Heidegger. Son bir soru varsa, yoksa hocam var mı, yok mu? Tamam. Tekrar teşekkür ediyorum. Merci à toi.